Corsair et dans 20 minutes, ça fait beaucoup d'avions. C'est quoi la différence entre un push et un Nous sommes prêts pour le départ vers la Guadeloupe, un temps de vol prévu de 8 heures aujourd'hui, une météo prévue clémente au-dessus de l'Atlantique, à l'arrivée aux Antilles, un ciel dégagé, une température de l'ordre de 28 degrés. Je vous souhaite d'apprécier ce moment parmi nous, merci d'avoir choisi Air Caraïbes. Ladies and gentlemen, today Captain speaking, pleased to welcome you today on board Paris Orly. We'll leave next minute through Guadeloupe. Flight time today is going to be 8 hours, smooth ride expecting as usual. This afternoon in Guadeloupe, fair weather, 28 degrees, and we wish you a good flight with us. Thanks for Air Caraïbes. Good morning, my name is and I should be assisted by Mr. Michael Alexis on this flight. On behalf of Air Caraïbes, Captain Mr. Gilles Toto and his crew are pleased to welcome you aboard Service 850. It is now 10:45 reaching the takeoff for Pointe-à-Pitre. We look at your comfort and safety during this 8 hours and 5 minutes flight. You may activate the camera for takeoff on the screen. In preparation for takeoff, would you please now fasten the seatbelt, put away your tray table, and ensure that the bag is in position. Thank you. Messieurs, dames, bien bonjour, nous ici Gilles Toto avec tout équipage avec compte envoyé auto Airbus A350-1000 Air Caraïbes Paris pour Guadeloupe, qui prend 8 à 5 minutes de temps. Soupliez pas oublier Marie, Saint-Thierry, azoté, pas Philippe, pour côté dans l'avion là. Pendant tout vol là, nous qui faisons vous êtes à l'aise et pour sécurité azote et 6 autres bombitins qui m'ont dit nous et nous qu'à souhaiter les autres un bon voyage vers Caraïbes. Merci. Ces démonstrations de sécurité. Madame, Monsieur, bienvenue à bord. Les démonstrations de sécurité vont vous être présentées. Merci d'être attentif jusqu'à la fin de ces consignes. Ladies and gentlemen, welcome on board. The safety demonstrations are about to start. May we have your attention during the following safety briefing. Les ceintures s'attachent, s'ajustent et se détachent de cette façon. Seat belts are fastened, adjusted, and released as shown.
Il y a 8 issues de secours situées de chaque côté de l'appareil. Elles sont signalées par un panneau lumineux. 4 portes à l'avant et 4 portes à l'arrière. En cas d'urgence, un marquage lumineux au sol vous guidera vers une issue. Attention, l'issue la plus proche peut se situer derrière vous. Le personnel de bord vous montre actuellement les issues les plus proches. En cas d'évacuation, vous devrez suivre les instructions de l'équipage et laisser tous vos bagages à bord. There are 8 emergency exits located on each side of the aircraft, indicated by illuminated panels. 4 exits at the front and 4 at the back. In case of emergency, low-level lighting will guide you to an exit. Remember that the nearest exit may be located behind you. The cabin crew is now showing you the nearest exits. In case of evacuation, you must leave all personal belongings behind. En cas de dépressurisation, un masque à oxygène tombera automatiquement à votre portée. Si vous portez un masque de protection, retirez-le. Tirez sur le masque pour libérer l'oxygène. Assurez-vous de mettre votre propre masque avant d'aider d'autres personnes. If there is a sudden decrease in cabin pressure, your oxygen mask will automatically drop down in front of you. If you're wearing your own protective mask, remove it first. Pull the oxygen mask down to release the oxygen. Place it over your nose and mouth. Make sure you put your own mask on before helping others. L'emplacement de votre gilet de sauvetage est indiqué sur une étiquette devant vous. The location of your life jacket is indicated on a sign in front of you. Passez la tête dans l'encolure. Pass your head through the collar. Attachez la sangle autour de la taille et serrez-la. Tie the strap around your waist tightly. Hors de l'appareil, tirez sur les poignées rouges pour gonfler le gilet. Once outside the aircraft, pull the red toggles to inflate the life jacket. Si le gilet ne se gonfle pas, soufflez dans les tubes. If the life jacket fails to inflate, blow into the tubes. Il y a également une lumière et un sifflet pour attirer l'attention. There is a light and a whistle to attract attention. Une notice placée devant vous décrit les consignes de sécurité ainsi que la position de sécurité à adopter en cas d'urgence. Merci de la consulter attentivement. A safety card located in front of you describes the safety instructions and shows the brace position to adopt in case of emergency. Please read it carefully. Le dossier de votre siège doit maintenant être relevé, vos accoudoirs abaissés, votre repose-pied, tablette et porte-bébé rangés. Merci de replacer vos écrans individuels et télécommandes dans le logement. Les caches-bleus doivent être maintenant ouverts et votre ceinture de sécurité attachée. Ce vol est entièrement non-fumeur. L'usage et la recharge de la cigarette électronique ainsi que des batteries externes ne sont pas autorisés et doivent être rangés dans le bagage situé sous le siège devant vous. Les prises USB et prises électriques de votre siège ne doivent pas être utilisées durant le roulage, le décollage et l'atterrissage ou sur demande de l'équipage. Soyez vigilants lors de la charge de vos appareils électroniques. Ne les laissez pas sans surveillance. Tout appareil électronique endommagé, défectueux ou rappelé par le constructeur doit rester éteint pendant le vol. Il ne doit pas être chargé à bord. En cas de fumée, surchauffe ou perte d'un appareil électronique, ne manipulez pas votre siège et prévenez l'équipage. En vue de notre décollage, réglez vos appareils électroniques en mode avion ou éteignez-les. Seuls le Bluetooth et le Wi-Fi peuvent être activés. Your seat back must be now in the upright position, your armrests down. Your leg rest, tray table, cup holder, video screen and remote control must be stowed. All window blinds must be now fully opened and your seatbelt securely fastened. This is a non-smoking flight. The use and recharge of electronic cigarettes as well as power banks are not allowed, and must be stowed in a bag under the seat in front of you. The USB and power sockets on your seat must not be used during taxi, takeoff and landing, or upon the cruise instructions. Please be careful when charging your electronic devices. Do not leave them unattended. Any damaged, recalled, or defective electronic device equipped with a lithium battery must remain off during the flight. It must not be charged on board. Should you notice smoke or heat, or if you drop or lose your electronic device, do not move your seat and call a crew member. In preparation for takeoff, please switch your electronic devices to flight mode,
only Bluetooth and Wi-Fi can be used. Nous vous remercions de votre attention et nous vous souhaitons un agréable voyage. Thank you for your attention and we wish you all a very pleasant flight.
petit post-it. Marche-page pour la beauté. Tu dois organiser ou pas?
attacher et ajuster. Redressez votre tablette et le dossier de votre siège, rangez votre repose-pied. Relevez votre cache-boulot, placez vos écrans individuels et télécommandes dans leur logement et débranchez tout appareil électrique en charge sur les prises électriques et port USB. Les portes issues de secours ainsi que les allées principales doivent rester dégagées de tout objet. Par ailleurs, les toilettes ne sont plus accessibles. L'utilisation des smartphones et tablettes est autorisée uniquement en mode avion durant l'atterrissage. Veuillez pour le moment consulter la consigne de sécurité dans la pochette du siège devant vous et repérer l'issue la plus proche. En cas d'évacuation, vous devrez suivre les instructions de l'équipage et laisser tous vos bagages dans l'avion. Vous pouvez dès à présent visualiser notre atterrissage depuis vos écrans interactifs. Merci. Ladies and gentlemen, we are beginning our descent to Pointe-à-Pitre. Would you please now return to your seat and make sure that your biggest bags are placed in bed compartments? Smaller bags must be placed on the left seat in front of you. At this time, please ensure that your seatbelt is securely fastened, that your tray table in front of you is well away. Your cup holder is up, your footrest is stowed, your seat back is in upright position, your window blinds are up, your video screen and remote control are back to the original storage. Your electronic devices are unplugged from your seat and provide for the right stand. All exit lanes must be clear of all luggage. We inform you that lavatories are no longer usable. The use of smartphones and tablets is permitted only in airplane mode during landing. Now take a moment to take a look at the safety card located in the seat pocket in front of you and to remap yourself to the nearest exit. In the event of evacuation, follow local instructions and leave all your luggage behind. You may now activate the camera for landing on your screen. Thank you.
c'est position atterrissage. The captain has switched on the no portable devices sign. Please switch off all electronic devices now. Monsieur, restez assis. Asseyez-vous, monsieur. Attachez votre ceinture, on n'est pas encore arrivé au point de stationnement. Mesdames et messieurs, bienvenue en Guadeloupe. Il est 2h passées de 25 minutes. En heure locale, la température extérieure est de 29 degrés Celsius. Veuillez maintenir votre ceinture attachée jusqu'à l'extinction de la consigne lumineuse. Vous pouvez dès à présent désactiver le mode avion de vos appareils électroniques.
Prenez garde aux chutes éventuelles d'objets à l'ouverture des coffres à bagages et assurez-vous de ne rien oublier à bord. Vous serez autorisé à fumer uniquement à la sortie de l'aérogare. Si vous êtes en correspondance ou si vous souhaitez une information, veuillez contacter notre personnel d'escale à la sortie de l'appareil qui sera heureux de vous renseigner. Les passagers navigués à destination de Marie Galante et les Seines sont invités à récupérer leurs bagages avant de prendre la navette à la sortie de l'aéroport côté pharmacie qui les emmènera vers la gare maritime. Les passagers embarqués avec une assistance sont invités à rester assis. Ils assisteront à la fin du débarquement. Air Caraïbes souhaite tout particulièrement remercier ses passagers adhérents au programme Préférence pour leur fidélité. Le commandant de bord, M. Gilles Toto, et tout l'équipage remercie chacun d'entre vous d'avoir choisi Air Caraïbes pour ce voyage et souhaite vous revoir très prochainement sur nos lignes. Nous vous souhaitons une agréable après-midi. Au revoir et merci. Ladies and gentlemen, welcome to Guadeloupe. It is 2:25 p.m. in local time and the outside temperature is 29 degrees Celsius. Please keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. You may now use your cell phone and tablets. Please be careful when opening the overhead compartments and make sure that you don't leave anything on board. We remind you that smoking is not permitted until you are outside the terminal. If you require any assistance or information about your connected flight, please ask ground staff. We invite the Navigator passengers at the station to Marie-Galante and the St. Islands to keep their luggage before boarding the shuttle bus outside the terminal box next to the pharmacy. The bus will take you for free to the harbor. Passengers who boarding with assistance are requested to remain seated. We'll assist you when the other passengers have deplained. Air Caraïbes would like to thank our passengers of the Preference Program for their loyalty. On behalf of Captain Mr. Gilles Toto and the entire crew, thank you for flying with us. And we hope to see you again, so thank you and goodbye. Messieurs et dames, nous sommes arrivés Guadeloupe et des IP 25 minutes ici dans Rédéo, la café chaud, café 29 degrés. Nos commandes des attaqués des sentiers azote, Marie juste un avion à l'arrêté des ports bliaïens. Quitte azote, dans l'avion là, nos commandes des autres encore pas fumés. Comme l'a dit Gilles Toto et tout équipage avec, espérez les autres font un bon voyage et donc ils comptent arriver les autres au bas avion, Caraïbes, qu'elles autres merci, passons bon fin de journée et un peu de soleil. Et enfin, mesdames et messieurs, durant l'escale, nos équipes d'entretien vont procéder à la récupération des couvertures et des oreillers. Merci de bien vouloir les dispositions, votre siège, avant de quitter l'appareil. Au revoir, merci. Ladies and gentlemen, do the stop over. Clean staff will collect your blankets and pillows. Would you please leave them on your seats before departing? Goodbye, thank you. Non, non, non. Pour moi, c'est pas une bonne chose. Désarmement des toboggans.